Maka saran bak lôn, beuudép Baitul Mal. Beuudép Baitul Mal gampông. Artinya beuna rumoh, beuna kah gampông, kah aneuk yatim, aneuk meutui dan fakir miskin. Mai droe na biaya na neupeugét Baitul Mal nyan. Nah, ilôn idéh dayah lôn, dayah Rohul Mudi, na Baitul Mal dayah. Kiban Baitul Mal dayah nyan na biaya dikelola lé gurée, lé gurée nyang na dayah, has péng nyan dari pat untuk tapeusapat keunan uang celengan. I dayah lôn, dari phon teudong dayah, lôn peuwajéb aneuk miet, yatim kon yatim, sabab inan na dua macam, bak dayah lôn na dua macam ureuëng. Na aneuk yatim, na nyang kon yatim. Artinya na aneuk miet, na ma, na ayah. Kehidupan masing-masing. Meunyoe aneuk miet nyang tinggai bak dapur umum nyan berarti keunong peuraturan lôn. Meunyoe aneuk miet nyang na mak na ayah na soe tanggong jaweueb, nyan keunong aturan dayah. Keu peuraturan nyang i dayah nyang sama rata, wajéb infak tieb malam simalam 1000. Aneuk yatim kon yatim, simalam wajéb meuseudeukah i Rohul Mudi 1000. Aneuk yatim hana péng jak lakée bak lôn, hana bak lôn lakée bak dewan guru. Jak aju jak peugah di seupôt, lôn biaya hana péng céléng. Lôn jok. Eunteuk malam beuna péng nyang céléng. Keupeue péng nyan? Itulah Baitul Mal. Watée bayeue uang bulanan, ka trok bayeue listrik. Hana pré teungku i dayah Rohul Mudi. Pakon? Peumeurintah ka lheueh peupré keu dayah aneuk yatim. PLN na inoe di pré. Keu seumeujid na ipeupré lé PLN. Hana, seumeujid hana pré. Kiban tapeugah pré, meugah-meugah dayah droen pré ya gob ya. Kon pré hana ngon ibayeue. Watée hana ngon bayeue, keu dayah teutap payah bayeue. Soe bayeue? Meunyoe na péng lôn, lôn bayeue lôn, meunyoe hana lôn mutang sabarang kapat. Péng listrik lawét nyoe sibuleuen 7 juta. 7, 8 sibuleuen. Nyan untuk jak tôb PLN. Pat tacok péng 8 juta tieb buleuen nyan, nyan keuh péng céléng. Sibuleuen sigoe buka céléng. Cok péng ata jatah céléng aneuk yatim, peue kheun péng minyeuk aneuk yatim, meunyoe aneuk miet na mak na ayah jih ka geujok lé mak jih. Aneuk yatim nyoe kadang-kadang hana lôn i dayah. Cok péng céléng ata jatah awaknyan untuk péng minyeuk, kumpulkan jak bayeue keu listrik. Meuhana ikong. Tajak u keudè, tajak cok breueh. Tapeugah nyoe neubi breueh meudoa usaha. Keupeue breueh biya? Keu aneuk yatim. Ék pré? Inoe di tajak cok breueh i keudè tapeugah keu aneuk yatim peue pré? Ijini sama sih. Iyo bayeue tu. Tajak u pasai tacok eungkôt. Keu aneuk yatim hana pré eungkôt. Sabab ipeugah lé awak i pasai, ijih pasi bloe eungkôt. Talakée bak awak jak u laôt, minyeuk bot hana pré lom ipeugah. Artinya butuh uang. Péng nyan peureulée. Ilôn untuk lôn jaweueb solusi cék keudroe lôn, lôn peugét lah Baitul Mal dayah. Uang celengan per santri 1000 perak. Na meusapat péng kadang lam sibuleuen 10 juta dari céléng 1000-1000 nyan. Cok 7 juta, 4 juta jok keu aneuk yatim, nyang laén na ureuëng bayeue, óh lheueh nyan nyang sisa nyan jok bak dapur umum, keubah meu-2 juta untuk sakét makét ureuëng nyang payah tagantoe barang kadang. Na aneuk yatim barô ban tamong, ijih hana ija krông, cok péng nyan jak bloe. Na aneuk yatim nyang ban trok hana kupiah, cok péng nyan biôk jak bloe kupiah. Na nyang payah bloe silop, macam-macam payah tatangani. Meunyoe teukeudi hana tatangani, ijih hase idong hidayah. Nyang neukheun dalam hadis Rasulullah, "Kafala man kafalal yatima wa li ghairihi," orang yang menanggung yatim, baik yatim pribadi, yatim keluarga teuh, ataupun yatim ureuëng laén, artinya aneuk yatim gob, tapi na lam gampông tanyoe. Adakala ureuëng nyang gasien, Nabi neupeugah, peue makna kafil? Dampingi perasaannya. Gohlom teuntée aneuk yatim nyoe peureulée péng. Meunyoe nyang cék-cék bunoe, nyan jih tajok péng hai tu, hai tu bloe. Ijih nyang dipeureulée, watée dihôi yah, yah nyan pat. Watée ihôi mak, mak nyan pat. Watée jih inyieng bak jalan, aneuk gob nyang sabe ngon jih. Jak u keudè geumat bak jaroe lé yah hai, ijih jak sidroe. Nyan ijih tanyong lam até, nak meunan yah ku ilôn na cit saboh mat. Nyoe teungku peurasaan nyoe hai keujaweueb. Makanya Nabi neupeugah beu, ureuëng nyang tanggong aneuk yatim, meunyoe hana geupeubuet desya nyang Hana rayeuk, tamong syeuruga. Ureuëng nyang bela aneuëk yatim, insya Allah tamong syeuruga, Nabi peugah. Sigoe ngon lôn lom Nabi neukheun. Ana wa kafilul yatim, hakaza fil jannah. Orang yang menanggung anak yatim, baik anak yatim pribadi dan ureuëng anak yatim lain, ngon lôn nyoe meunoe dalam syeuruga, Nabi peugah. Keucuali ureuëng nyang tanggong aneuk yatim na geupeubuet desya, nyang desya nyan hana geupeumeu'ah lé Allah, barô hana jadeh tamong syeuruga. Nyang teuh desya nyang han geupeumeu'ah lé Allah, desya murtad. Nyan artinya brat. Ureuëng nyang ka murtad, meunyoe geusyahadah balek, hai gobnyan Islam lom. Tapi desya raya that. Óh lheueh nyan nyang keudua nyang han geupeumeu'ah lé Allah, nyan hana damé. Desya tinggai seumayang. Nabi ka lheueh neupeugah, "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong, beurangkasoe nyang hana seumayang seulama udeb lam donya, uroe kiamat lôn hana kutanggong jaweueb keu ureuëng hana seumayang. Bari'a zimmah Muhammad, saya lepas tanggung jawab kepada ureuëng nyang hana seumayang wajéb seulama i donya. Malam nyoe tanyoe tasanton yatim, dan singoh beungoh tasanton lom meuseu. Karena ka tadeungoe lagée bunoe, ka tamita péng jeuet bacut-bacut, taék u laôt tajak mita péng keu aneuk yatim, seumbahyang hana. Nyan teungku hana paedah. Bék treuk ban tadeungoe ureuëng santon aneuk yatim, ureuëng bela aneuk yatim tamong syeuruga jeuet pre seumayang, han. Hanjeuet. Ureuëng hana seumayang, saboh rakaat hana geuseumayang, bahaya rayeuk. Nabi han geutanggong jaweueb, artinya han meureumpok ngon Nabi uroe kiamat ureuëng nyang hana seumayang. Maka kepada mak dan ayah, abang-abang mandum, bék neupre-pre seumayang. Han ék kuseumayang, adak han ék payah peuék. Paksa droe beuna taseumayang. Ma hana kucuek bagi, adak hana kucuek hana peue-peue. Seumbahyang teutap wajéb. Allah geuyue seumayang geutanyoe, hana geuyue preh pajan trok kucuek. Aqimis shalah, lakukan salat. Dirikan salat. Peue teuma makna aqimis shalah? Jok seumbahyang, peubuet seumbahyang lagée geuyue lé Allah, lagée geupeurunoe lé Nabi, nyan makna aqimis shalah. Berikan hak-haknya seumbahyang. Kiban hak seumayang? Hak seumayang le, Teungku. Hak seumayang na tasbeh, na rukuk, óh lheueh nyan na tôb aurat, macam-macam lah. Maka nyan ata nyan beutatem jalani lé geutanyoe. Na tinggai seumayang, dari malam nyoe neukada. Bék neujak upreh lé.